Also 1-0 ze verléieren ass jo elo, wann s de 90 Minutte kucks, net verdéngt. Nee, also op 90 Minutte ganz sécher net. Ech mengen éischt Hallschent hu mer eng eng Bommen éischt Hallschent gemaach, et huet just Goler gefeelt, wéi s de sees. Mir hunn alt erëm e Potto, mir hunn, bon, et ass einfach, et ass, et ass de Wuerm einfach dran. Ech muss soen, awer einfach eng super Reaktioun. Zweet Hallschent hu si effektiv e bëssen ëmgestallt, mee ech denken, datt mer awer nach déi déi besser Ekipp waren. Jo, also ech, fir mech haten se, jo, de Corner. Dat ass hir hir praktesch eenzeg Goalchance, vläicht nach ee wäit, een oder zwee Wäitschëss oder esou. Mee ass dat dann e bëssen d'Konzentratioun, déi da feelt, datt dee komplett eleng um laange Potto steet? Jo, mir hunn natierlech den zweeten Potto soll soll gedeckt sinn. Ob dat elo d'Konzentratioun ass, ech mengen dat ass och e bëssen, bon, wann een wann een ënnen dra steet an an et leeft net esou, dann dann da passéieren esou Feeler. Do musse mer dru schaffen, datt dat datt dat net méi virkënnt. Mee wa mer esou wa mer weiderspille wéi wéi haut, wa mer all Match mat där Astellung eraginn, da kréie mer d'Kéier. An iergendwann dréit d'Gléck, da sinn ech iwwerzeegt.